الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. سنة عدم تمني الموت. Цхьаболу наха шайна тӀе цхьа вон деача, хӀинца лийр вацара те со, хӀинца дуьнен чуьра дӀавалахьара со, хӀинца и Дала дӀаэцахьара со бохуш, и деш долуш долу хӀума иза дан мегар доций гойтуш суннат ду хӀара. Адаман дуккха баланаш догӀу тӀе, дуккха халонаш йогӀу, делахь а и халонаш тӀеяхкича, бусулба стаг хила везаш вац, со хӀинца лахьара, со хӀинца Дала дӀаэцахьара, со хӀинца дуьнен чуьра дӀавалахьара бохуш. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хила цунна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллера аьлла: «لا يتمنى أحدكم الموت». Аша цхьаммо валарна дог ма дахийла. Со велла велира-кх аьлла ма хетийла шуна. «إما محسنا فلعله يزداد». Дог дохуш верг дика адам хуьлу иза, иза шен диканехь соввала там бу, АллахӀан гергахь цунна гӀоле хила там бу дуьнен чохь висар. «وإما مسيئا فلعله يستعتب». Я и вон адам, къинош летош долу адам, зуда хила и, стаг хила иза. Иза дуьнен чохь вахахь, АллахӀ Дела реза хиларе верза а вирзина иза. Шен вонашха цо тоба дан там бу. Цундела валар деха мегар дац, валар лаа мегар дац, шена тӀе цхьа бала беанера аьлла, шена тӀе цхьа вон деанера аьлла. Иштта Анас бин Маликах дуьйцу, Дела реза хила цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Элчано элира аьлла: «لا يتمنين أحدكم الموت». Шун цхьаннена ма лаайла, аша цхьаммо дог ма дахийла валар, «من ضر أصابه», шена тӀе и вон дар бахьана долуш. «فإن كان لا بد فاعلا», нагахь санна и Ӏаш вацахь, «فليقل», цо алийла: «اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي». И доӀа дойла цо аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун ду? ХӀай везан Дела, дуьненна а, эхартанна а и дахар суна дика мел ду, со дийна вита ахь, со хьайна дуьхьал дӀавигахь нагахь санна, суна и валар дика далахь, аьлла, иштта доӀа де аьлла. Цундела нагахь санна ша Ӏанний Ӏаш вацахь, адамо хӀун дан дезаш ду, бусулба стаг доӀа дан дезаш ду, хӀара доӀа: «اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي». Сийлахь хила волуш волу АллахӀ лардойла вай, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма де аьлла долуш долу хӀума дар. Сийлахь хила волуш волу АллахӀа хӀара суннат дендан ийманаш лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.